Regional. Balay 𝐍𝐄𝐖𝐒 ti paling QRPH Plus program ti 𝐍𝐄𝐖𝐒 Ilocos Sur. Babaen ti panakitinulong ti Bangko Sentral ng Pilipinas ken DILG iji magsingle public market. Dahito aganwat ket suportado ti DTI ken DICT. Tim mabuno tinaso a programa digiti pan nakabagi ti gobyerno nasyonal, market vendors, transport groups ken financial service providers. Babaen ti paling QRPH Plus, ket panggep ti gobyerno a palawaen ti pan nakipatungpal ti digital payments kadigiti addaan ti negosyo, transport operators, ken consumers, iti pan nakaarami ti transaksyon, anatalged, episyente, ken kombinyente. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.